Nene bice ku masonga nk'itangura leta y'u Rwanda yashinze ibiciro vy'amata bitegerezwa kubahirizwa guhera uno munsi kwa kabiri. Ivyo biciro bije inyuma yaho muri ibi bihe abanyagihugu baba bo mu bisagara mbere no mu gihugu hagati bagaragaje ko bahangayikishije n'iduga ry'ibiciro vy'amata. Ivyo nido kuri no nkuru na mugenzi wacu ari Kigali mu Rwanda Assumpta Kaboyi. Mu gitondo cyo kuri wa kabiri nibwo Minisiteri ishinzwe ubucuruzi yasohoye itangazo rigaragaza ibiciro by'amata bishya. Ibi biciro bigaragaza ko umworozi ugemuye amata ku ikusanyirizo azajya yishyurwa amafaranga 300 kuri litiro, ni mu gihe mbere yahabwaga amafaranga 228 kuri litiro. Iri tangazo rivuga ko abazajya bagemura amata ku nganda zisanzwe zitunganya ibiva mu mata ko bazajya bishyurwa amafaranga 342 kuri litiro. Gusa Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ntiyigeze igena igiciro inganda zicuruza amata zizajya ziyagurishirizaho. Leta isohoye ibiciro bishya by'amata nyuma y'igihe abaturage bagaragaza ko bahangayikishijwe n'ibura ryayo ndetse n'ubuke bwayo. Abaganira n'Ijwi rya Amerika nabo mu murenge wa Gahengeri mu karere ka Rwamagana n'intara y'Iburasirazuba. Yavuga ngo amata yarahenze, litiro twayitangire kuri 2.5 igeze kuri 100. Amata yabaye makeya twakamaga litiro nka 90 none utugeze kuri 60. Amata narayabuze ntabwo nshobora gukorera amafaranga yagura amata. Ninjiza amafaranga ageze byibuze nko mu gihumbi, naba nabonye menshi akaba 2 kandi amata urumva litiro ni 400. Mfite umuryango w'abantu 4 kubona ibyo kubagaburira no kugira ngo babone amata nta byankunda. Kwinywera amazi none ubwo wajya kugura amata 400 kandi ufite n'umwana mu rugo yakeneye buruma byashoboka. Ibyo abaguzi b'amata bavuga ntabwo biri kure n'iby'aborozi bagaragaje ku mpamvu zatumye amata agabanuka muri iki gihe. Ababororera mu murenge wa Gahengeri ni mu karere ka Rwamagana. Erega ibintu nka zirya barabigura, ubwatsi byarabuze byose, sanse yaroreye y'imodoka zizana ibyo zirya. Ikintu cyatumye amata y'indase ni ubworozi buke buharu ko abatunzi ubu bahari ni bo bake kubera ikibazo cy'ugura. Inzuri zabaye nkeya, abaturage nabo bakabura ahantu baragira, uwiyemeje kuba yifite akaba ari umwe muri make. Natwe tuzoroye twirirwa twiruka, dore abana no kubyukira mu kinani biruka, basanga banahinga bakakugurukana nyine ugataha rimwe ntabwo ujyanye. Ibi biciro by'amata byazamutse iyo bigeze kuyatunganirijwe mu nganda byo byikuba kabiri. Kuri ubu agapaki k'amata gapima igice cya litiro gatunganyirizwa mu nganda mbere kaguraga amafaranga 500, ubu kageze kuri 700 hamwe na hamwe, ahandi 800. Inzego zishinzwe ubworozi zigasobanura ko iki kibazo giterwa hanini nuko ubwatsi buba buke mu gihe cy'impeshyi, ariko zikongeraho ko hari gushaka igisubizo kirambye muri iki kibazo. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kongerera agaciro ibikomoka ku matungo mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima n'ubworozi RAB, Niyonzima Eugene, yabibwira Ijwi rya Amerika. Mu ngamba rero dufite zo kongera ubwatsi hari nkunganire yashyizweho ku mbuto z'ubwatsi, kongereye ubuso buhingwaho ubwatsi, guhugura n'aborozi ku buryo bugezweho bwo kubika ubwo bwatsi. Hariho n'ingamba zo guha amazi aborozi. Nabonye Minicome ifatanije na Minagri bashyizeho ibiciro bintarengwa. Ibyo byo ntibituma ahubwo noneho amata abura kurushaho. Ibyo bishingiye ku mpinduka zagiye zibaho cyane cyane muri iki gihe turimo, aho ibiciro by'ibintu byinshi byagiye bizamuka, harimo n'ibikenerwa nyine n'aborozi kugira ngo bakore umwuga wabo w'ubworozi. Ibyo rero bikabafasha kugira ngo ibigenda ku bworozi byibuze abashe kubigaruza. Niyonzima, umuyobozi w'ishami rishinzwe kongerera agaciro ibikomoka ku matungo mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, yongeraho ko hateganijwe uburyo bwo gukemura iki kibazo mu buryo burambye, aho leta ikomeje gufasha aborozi mu bice binyuranye by'igihugu kuzamura umusaruro binyuze mu kubagezaho ibikorwa remezo badasanzwe bafite. Yasobanuye ko hariho na gahunda yo guteza imbere ubworozi mu bindi byanya nk'icyanya cya Gishwati. Akavuga ko rero bagiye gushaka uburyo amata ava muri Gishwati azajya agezwa muri Kigali. Yavuze ko aho bororera mu nzuri muri Gishwati harimo gukorwa imihanda kugira ngo hakurweho imbogamizi y'uko umukamo utabasha kugera ku makusanyirizo no mu nganda uko bikwiye. Assumpta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Turabasuhuje bakunzi banywanye b'Ijwi rya Amerika. Dukomeze dufatanye kubona amakuru agezweho kandi yizewe twasangiza abatwumva. Kubera iyo mpamvu turabasaba kutugezaho amakuru, amafoto n'amashusho mubona aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga n'aho mugenda.
mwatugezaho n'ibitekerezo hamwe n'ibyifuzo mufite byadufasha kubanogera. Mwakoresha urubuga rwa Facebook VOA Radio Yacu cyangwa nomero ya WhatsApp ikurikira: akamenyetso ko guteranya 1 2 0 2 4 4 1 9 3 1. Ijwi ry'Amerika ni radio yanyu. Ijwi ry'Amerika turacabandanya n'amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari gisata c'impunzi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'indwi zigera kuri 4 ishami rya ONU gitahaho impunzi kw'isi HCR rihagaritse guhungura impunzi z'abarundi bo mu kambi ya Rusenda bitewe n'imyerekano yo kwiyamiriza MONUSCO yari imaze iminsi ibera mu ntara ya Kivu yo mu buraruko niyo mu manuko. Zimwe mu mpunzi zari ku rutonde rwo guhunguka zivuga ko zigeramiwe n'ibibazo vy'inzara kuko zari zamaze kugurisha imirima yazo zize gutahuka. Mugenzi wacu Vedaste Ngabo yaduteguriye inkuru ikurikira. Aba barundi barenga 200 bari guhunguka tariki 27 z'ukwezi kwa 7 mwaka 2022 ariko ntibahungurwa kubera imyigaragambyo yo kwamagana MONUSCO yari muri Uvira. Bavuga ko bari mu buzima bubi bitewe nuko bagurishije bimwe mu bikoresho byo mu mazu ndetse n'imirima. Ivona Nishimwe n'umubyeyi muri village ya 10 agaragaza yuko hangayikishijwe n'uburyo bagurishije bimwe mu bikoresho byo mu nzu ndetse abandi nabo bagurisha amazu babagamo, ariko haseri hagarika kubahungura. Baratwanditse bamaze gutwandika batwizeza nyene batwereka ko bagomba badutahana. Imizigo turasomba yose turashikiriza kuri CNL. Ariko tumaze kuyishikanaho bariko bagira ngo badupime corona ngo dutahe tuzatumva mu mwanya ngo birahindutse. Rero ikibazo twari dufite sikindi. Ikibazo dufise ni kubera yuko beshe twari twaragwishije uturima twarimye abana buri tugirisho turiko turabagaburira gupokera ino ntiko turapokera ntiko turagirante none twicaye uko nyene uko kwa tubagaburira ko twari twagurishije none baba bariko baricwa n'inzara cyo dufite turi bubagaburire. Hatungimana Oren aba muri village 9 yo mu nkambi ya Rusenda yari kuri liste y'impunzi zari guhunguka yari guhungukira mu ntara ya Rumonge. Yemeza yuko ukugusubika igikorwa cyo guhunguka byabinjije mu bukene. Kuri tubayeho mu buzima bugoye tuguma dusegerereza kubera nk'ibintu byose twaza twagurishije nk'imyembati jewe nk'ubufu nari nagurishije kubera nari niteze yuko notaha, ahubwo n'ukuri mwari mukwiye kutugirira ingufu n'ukuri mukadutabara n'ukuri mukaraba ukuntu twotaha tugataha mu zacu kubera ibintu byose twaza twavyononye. Ubu tubayeho mu buzima bugoye n'ukuri murabe ukuntu mwodufasha turabe yuko twotaha kuko n'ukuri n'ubu mwovuga ati Imana iragikoze nyene turatashe n'ukuri twoshima. Izi mpunzi kandi zari ziyandikishije guhunguka zigaragaza yuko kuri zo biri kuzigora gufata amadeni yo kugura ibifungurwa ndetse no kujya gukingero hanze y'inkambi bitewe nuko waranga umutekano muke. No musi tubayeho nabi cyane turahangayitse n'abana ntugiraho ducingero nk'ubu iyo ruguru ntituduga ntitugira gute tugira ngo duce gucingero tukabuye tujya gucingero y'abana. Rero kintu gihaye baguma baduhenda ngo turindire kuwa kabiri twagira kuwa kabiri n'umuri bagacha bahindura ngo nimurindire kundi wa kabiri. Aho nta n'umuntu kigenda nta n'umubanyi kugenda ngo mpeza kunyu nta n'umubanyi kugenda ntiraka kubera iki kubera twebwe babona ko twari twamaze gusomba ibintu tugomba dutahe none ubu ntitugiraho dusaba akantu ntitugiraho tugenda gukorera ibintu ingabana bafungura tubayeho nabi cyane kweri. Jewe nkaje nayo nagurishije ikarita z'inyumbati hanyuma nkaba n'inzu mbere naho rambamwo bakaba bayihaye n'ubundi muntu ubu nkaba mbaye mu nzu mpanze kandi nkaba mfite abana 5 n'umugore wumva mbayeho nabi bitewe nuko nk'amafaranga ubunjya amahera arengeye bitewe nuko imirima nayigurishije. Twe dufite ikibazo bitewe nuko batubarira yuko tuba twarace no ku mashini gashobora no kuba twopokera tuzaba kugira amadidane yuko ubuzima tubayemo ni bubi kubiko bitewe nuko ubu nta kintu dufise tuvuga tubu tuzosura kwikorako kumva ni imirima twarayigurishije. Didier Numbi wa Numbi n'umuyobozi wa komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi mu Rusenda avuga yuko impamvu hase na leta ya Kongo basubitse gahunda yo gutahukana impunzi z'abarundi mu kwezi gushize byaturutse ku myigaragambyo yari imaze iminsi iba iyo gusaba MONUSCO yuko iva muri Kongo. Inkambi ya Rusenda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo impunzi z'abarundi zirenga 26. Vedaste Ngabo, Ijwi rya Amerika, Uvira.
igira hirya ariko madamu winyegera ariko abanyabugongera ntabwo njya mbizera muri abanyamitwe ngo jewe duwibugo yego rata uri umunyarusangikazi kuko nibo bagenda bimyozora nk'inka zabo kabirasi muhumurwa mani shofe wenda unashaka uri iwacu rusangi uradutwara neza kandi ndakwizeye niye kwetu ni bugo ndiye bugo ni ukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya ku wundi kombo taxi yaje taxi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihingo yose kandi bafite byinshi bibatandukanye. Kombo taxi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na La Benevolencia Royal. Reka rero duhe ikaze mugenzi wacu Eugene Mukankusi hagiye kwakira gwemeza mirimo yitwa Sakina Usengimana. Sakina Usengimana n'umunyarwandakazi yashinze societe yitwa Afrifood iri mu zishora ibiribwa mu makungu. Eugene Mukankusi atangura amubaza bimwe mu biribwa ashora mu makungu. Kohereza imbuto n'imboga mu mahanga harimo urusenda, avoka, imiteja, amatunda. Noneho kandi ikindi kintu ni uko dukorana n'abahinzi batandukanye mu gihugu twe n'abakozi bari permanent. Iyo tuvuze mu mahanga mba ndi kuvuga i Burayi harimo ibihugu wenda byo mu Bwongereza nkavuga German nkavuga Belgium n'Ubufaransa ndetse tukanohereza no muri Middle East. So muri make rero nibyo dukora tukaba noneho twatangiye no kureba uburyo twagura amasoko mu bintu bijyanye na East Africa ndetse no muri Afurika muri rusange. Uravuga ko mugemura ibyo bihingwa mu mahanga mu Burayi mu Burasirazuba bwo hagati ariko muri Amerika hose mwari mwahagera? Oya ntabwo turahagera. Irebye ko twebwe ducuruza imboga n'imbuto kandi bikiri bishyashya bikiri fresh ntabwo tuba twabyumishije cyangwa yenda hari ikindi kintu turabikoraho. Uvuga rero ko muri Amerika